Last puno. Yan, tapos na kami magdilig. Masyado. Dun. Dun. Ano dyan? Pati yan. Pati yun. Pati doon. Ay, kagod. Here. Bas-bas. Nabas-basan. Ba't may hindi pa nadiligan pa? Ano, lumildi lang. Ay. Hindi ko nakita yan ah. Kaya nadiligan naman. Let's go! Let's go home. Hopefully. Mawandalan tanay. Mawandalan ita. Walang daan dyan.